Kada ako ko nga uwat, katubang ko na ngayon ang sawa, nga naglamoy na akong asawa. Gintagad ko pahin maupay. Katubang ko na ngayon ang sawa, nga naglamoy na akong asawa. Gintagad ko. Ay, sir, ma'am. Sige po, sunod na ka mo. Damo pitong lingkuran ng sakob. Alay nun yung araglan na itong mga raon. Kadi ma'am, sir, sulod lang ka mo. Kadi mga lingkuran, no? Harold, kaya naman ikaw man ang gumawas. Hay nga niya, karinderya. Hay naman ang imo mga anak. Ato, nabibisi itong ira mo, Jules. Ay lohan ni paglabti at mga kabataan. Kita lang itong pagtao din, eh. O, sige, katong bahala. Ay, kaya natin akong bana. Bisan ko day off niya, sige, nasabak lugod ang karinderya. May da pa, Sir Nilo. Baga po naman. Adila Sakob. Diretso la. Harold! Adi itong customer, Sir Nilo. Alayon, atindere. Sige, Sir Nilo. Sulod lang ka di. Aroy, may itong sir. Bagod ko hino ako nga, dako nga pagkatao. Nilo na kadla. Ayos ka man yan. Nga na, istorya, sir. Okay, so natilap. Ayos ka man ngayon. Sir nga na istorya. Sir, ito. Itawa. Ayos ka man yan, sir nga na istorya. Diri boring. Harold. Pwede ba? Ayun na pagsarakon. Bagaman lo ta kinihin manager itong bangko nga ako. Nga akong Kung nimudmud ko ikaw, sir, bangko. sarap na erong aircon dito. Taghong. Mud. Mangkot dito. Parang sa meter. Mga tato Canada. Yung tawag ka man ito ni Arnel, baka makulog ito. Tawag ako. Tawag ko ikaw. Raymond. Saway nga ni Sid, kaya ito ako naubos. Hindi ka to naman nakaubos. Harold. Ano pagsarakon? Boring. Harold. Pwede ba? Ayaw na pagsarakon. Bagaman lo ta kinihin manager in bangko nga na ako gimbabantayan. Sikyo lang nga hudo ako. Nasir ka. Uy, sir. Ayaw lay. Ayaw la. Ayaw igla. Ayaw la. La. Pwede ba? Ayaw na pag... Ayaw lay. Ako, nasir ka. Uy, sir. Ayaw igla la iton sikyo, ha? Kaya ako ito niyo nabubulig para bantayin itong mga bangko. Kami. Babantayan niyo, tikangit mga kami, bantayan niyo. Karasan yung pagkapalohon, Harold. Kami, bantayan niyo. Babantayan mga Sige. Kami bantayan niyo tikang mga tao. Kami. Niyo nabubulig para bantayin itong mga bangko. Maman kami. Nababantayan gihapon niyo. Tika nga mga tao nga may maraot ng mga tuyo. Ayun lang. Pero, ayun na pagsara ako. Sige. Total, baga nagkasangkay naman kita. Pero, baka hindi rin ka na kumaon din hamon karinderya. Oh, okay, ano liwat? Tungod lang nga, di rin ako masara akon. Di rin ako makaon yan eh. Oo. Sa Harold, di rin matatabo. Ay, pare, kamaturan la. Nga tanan nga, lihira din niya mga karinderya. Iton iyo lang mga kaluto, ito magrasa pare. Bisip ito amon, boss. Anamon mga tailor. Na ayunit iyo luto nga ni Lydia. Kalinaw pa. Ang matanood.
pare, may naglilimak pa na akon. Ano ba? Sabi mo pa na. Lumusot ka pa. O sige, final. Sayang anak dialogue, oras na sayop-sayop. Ano ba yung urik pa kapagong kanina? Pinalibat ka yun. Barbida pare. Kaya na nga nagkikinaturog mo din masawa. Ah, sige. Nagkinanag kagabi. Bisit na Nuuyaban mo pala hiyada. Iton iyo lang mga kaluto. Ito magrasa pare. Bisan it amon boss. Itamon mga tailor. Naayon it iyo kaluto nga ninidya pare. Maupay kong sugad. Ano yun? Bilib gud ako iyo ka mag-asawa. Nagbubulig gud ka mo to niyo pakabuhi. Salamat, Manasima. Salamat, Manasima. Labi na gud ini Harold o kay bisan may trabaho pag-uuli ba. Nabuli gud ha imo Lydia. Ay, oo, Mana. Buutan gulotin nga akong bana. Salit yan akong gimpili. Ay, mahupay kon sugad. Man pati man gyapon ikaw Lydia o. Bisan kun baga duro kahing kabisi tun imo negosyo. Di mo gin papabayan tun iyo mga anak. Ngan kitaan na do. Kasimplihan mo na la. Bisan man la lipstick ngan waray ka. Nga ni waray ka. Ayos sa rin lipstick. Bisan lipstick naman law. Waray. Ay, dari. Bisan man la lipstick, kasimplihan mo na la. Bisan lipstick, waray man. Sorry, naman la waray ka, sorry. Amo to dapat ka basa. Simplihan ka. Kasimplihan mo na. Kasimplihan mo na. Bisan lipstick naman la, waray. Diri parton iba dida. Baga, nag-aasin suhay la. Kung ano na iton iginlalahi diton mga nung para baga humamis. Nga napakapaka. Napakapaka. Sorry, napakapaka. Okay, warikit din. Nga napakapaka. Ha? Dire. Napakapaka na. Di ka na Ngan na. magpakapaka. Ngan magpakapaka. Para baga humamis lang, ngan magpakapaka. Magpakapaka. Tama. Ngan magpakapaka. Tama na. Magpakapaka ito. Magpakapaka. Ano? Amo ito Magpakapaka. Ano? Bis. Para baga humamis. Ngan napakapaka. Napakapaka. So, baga, nag-aasin suhay la. Kung ano na. Sorry. Diri parton iba dida. Diri parton iba. Ang lipstick naman la, waray. Ang lipstick naman la, waray. Diri parton iba dida. Nga napaka nag-oras ang suhay la ba. Kung ano-ano na itong ginlalay na nawong para baga humamis. Ngan magpakapaka. Labi na kunwaray asin suhay la itong pakabuhi. Labi na kumbaga na asin sa... Ala, sorry. Di ko nagigets. Okay, amo ito tulos Kung ha. ano-ano na itong ginlalay na nawong para baga nakaasinsuhay. amo lagi. Ay, diri pariton iba dida nga napaka nag-oras bisan lipstick naman la. Waray. Diri pariton iba dida baga nakaasin suhay la. Kung ano na itong ginlalay na wong para baga humamis ngan magpakapaka. Labi na kung baga asin suhay na itong pakabuhi. Ay, dire kay sugad mana. Ngan diri iton kung magbabago iton imo bana. Ngan diri no. Ay mo na babasa ko lang mo. Yan dire ton magbabag-ong akon bana. Ako niya ni Kon. Bana ma. Diri Sawa. bana asawa. Sawa ako nito. Huna ko iba. Kaya dito sun ade obos tinuod na mata ko niya kan. Sorry ladong. Magbabago to ni. Ay, dire kay sugad mana. Ngan di dito magbabago nga akong bana. Akong bana naman, ako nasawa, ano ba?
Okay, ate. Sige. Ay, diri ka kay sugad mana. Nga dito magbabagot ako na sawa. Kay amo ito na akong naruyagan na iya. Aniya kasimple. Sus, ginuwat mo na liwat ako. Tinuod naman ta akong yakan. Ikaw. Asya ko dito akong baga, inaayon na na iyo nga magtiayon. Diri, nawawarto niyo pagiging maglambing. Ay, go, good. Bisan diri ka na Bisan kumaligwa. kung kapinhan na nga panahon ito niyo pagkaasawa. O, diba? Ay, muliw. Bahay mo pag tumakon ha. Uy, Parililo! Dali! Ano, makaon ka? Ay, oo. Mamirinda ako yung magaging gugutom makin eh. O, sige pare. Ani ka man pare, wari ka chute? Waray. Pwede kita makagtagay pag off mo niyan, ha? Hmm. Parehas man kita ni Waray Duty, buwas. Kayo ugad. Wari problema pare. Ito pare. Sub-sublap. Puro naman la ito nga iyo inong istorya. Nabaka mo. Duty, buwas. Ako itong yung pipiraw ha iyo. Salit mas maupay pa ako, maturog na la ako. Usa pa sa'yo pa ako nga magmamatabuwas para merkado. Ay, sige Lydia. Ako na magtitipig, hindi nga mong inuman ni Parinilo. Sige na. Sige, makadi ako. Mapiraw na good. Ayaw, Nilo. Ayaw. Sigurado nga turog na ito. Balik. Ako ba? Ano mo na nakaturog? Ako pa man ang niya na ba? Kuan, iri ni, kuan ni Ate Babes, nanti ka ni ako. Naabtan na ni mo pag, Okay, amad to. Di, kaya amad to. Talaga kaya amad istoryanan ko. Ayaw, Nilo. Nilo, sigurado ka nga nakaturog na ito na akong bana. Bakit ang maabtan? Ayoko balaga. Sigurado ko gudaan nga nakaturugan ni mo ba na og sika ikaw kaniyon. Ay, maupay kong sugad. Umapay ko na. Ano naman? Sige na. Ato ko pa gusto na. May tabo na ito na. Ganatuman ako din ng itanan niya na. Matutuman ako din eh. Nilo. Pare, tigda ka man lang nawara akong sapit. Ha? Kuwan pare. Nagmatakuhan pag sinangpit ni Lydia. Yung sinangpiton ka kay mamimerkado daw ka mo. Siya nga ni pare. Waray kumuop din akong padis pa merkado. Siya nga ni, kay baga, maupay man mo kahagong. Siya nga, asyad to, ginsigan ko yung Lydia nga, diri ka nalasang piton. Gan, ako na lang umupo na yung merkado. Daming dunong salamat pare ha. Pero, amot kayo balitaw nga, bagawara man ako himang no? Bagan maupay ko na akong kay nga turog. Baga maliwat ako yung nakatumarin na sleeping pills. Oh. Baga siya pakadtumay nga turog yung sugad. Kay bangin na natin gininom pare. Asya laliwat kay. Baga di naman gud ako hiaran binutilya. Tuba Amo. manggod iton, baga maurog ko imnon. Siya gad. Maigo.
Ay, Oy, Sylvia, wala ka ba nahalata kan Lydia? Waray man, anay daw. Nag-old. Wala. Puna ko nga akong old. Ikaw tuman. Old. Ikaw tuman. Oy, Sylvia, wala ka ba nahalata kan Lydia? Waray man mana si ba? Kaya ano, ikaw, may na ka ba napapansin? Alang. Ha? Ano? Ay, sus, kagrabing manliwat, Sylvia. Kaya ka nakakalata nga permi na nagpupurula itong wait ni Lydia yan na ngan mahagis na itong damo. Ay! Ay, sus mana si ba? Tungod ito it sabon. Nga gin-a-apply hanawong. Pati nga ni gihapon ako. Kita ito na akong bayhon. Oh, mana kita. Mapula-pula na. Kaya mga wari man mag-iba ton imo na, wong. Aw, mailagad man, maganag-iba ngayon na imo. Namumula na itong imo bayhon. Pero itong imo liog, nagdududugitom. Manluwati mana. As in, waray good mana. As in. Balitaw. Nag-usay gad ka mo, ngan hilidya. Asya man nga nito na kung baga napapausahan. Ikaw, warila sa payanhain mo kung baga magpahusay ka. Kay balo ka naman. Pero hilidya, napapausagod ako kay baga tigdaman la inihiyan ng baga nagburusag, di ba? Nga nahan una. Aw. Oy, nagets mo ba na akong karoyag signo? O ano man. Ha? O ano man. Ha? O ano man. Oy, nagburusag, di ba? Nagburusag, di ba? Han una, dahan anuman, han anuman, ano? Hanuman. oh, ano man. Aw, Nagets ano mo man. na akong putik pa sa lupa. Makatingda man la iniyan ng baga, nagburusag, di ba? Oh, ano man. Nagets mo ba na akong budig pasabot, ha? Oo ba na, gets ko na. Uy, hala. O, good man, ano. Kaya daw lang nga, baga nagpapahusay naman yan na hilidya. Iri man inihiya sugadhan una. Simple. Simple man la ito hiya. Para ka na iton iya pagpahusay. Siyempre, para imo. Alang man para ton akon. Para ito kan Harold, ano. Nga, baga, masumo na matiya. Gon, alang man para ito ka na. Oo. Anak, siring. Pausay. Pre, para imo. Alang man para hiton kan Harold. Mm. Siyempre, para imo. Alam mo ito para kan Harold. Nga baga masumo naman latiya. Mapay kang sugad. Ay, mas maupay ka pa. Kay perim ka naghaharamot. It akong bana, ay ambot. Direk nakaka-inshin dito niya baho. Kung ano? Siyempre, para imo. Asya nga na, pero may ako nagpapamot. Ba't ka na? Ay, ano ba? Agi, kagirok! Oy, Harold, dahil man ni Lydia. Ikaw man itong nataw hayo karinderiya. Oo, malas si ma. May ginlakat ng importante Lydia. Ay, amo ba? Takay hala. Ikaw nalatak susumatan, yan nalang ako magbabayad pag uli ko, ha? Mag-withdraw ko nuhay ako tak mga propensyonay. Alaga ditong probinsyon na manas si ma. Ada kay alang. Baga makuri man kita ni sundari nga dako tak propensyonay. Sige, gadek aday. Maupay gud ton baga lugaring iton ako sari-sari.
Diri, diri hiya. Anay, sorry. Ay, kaya sige. Mo pa ito baga usala ka lang bang anak ko Oo. ating pensyon ni an. Nakapila ka mo hindi Mo yan. pa eh. ugar. Nakapila kahit itim. Lugaring ako nga anak ko. Lugaring. Oh, lugaring ko na. Maupay gud itong lugaring ako nga na ako at pensyon. Natatagad ako dayon. Pero good Ginoo na itong senior citizen. Uy, hala. Ngayda. Hindi siya ba adtungan nilo nga ako nakita tabok? Dili ko na po pwede magsayo. Oh, anay da. Kung kason ko daw ini nga ako lang tiparangan, tratapuhan ko. Kaya baka naglobo ka sa kumambang ko tungod handurong hagkot. Di na. Matingaw na. Igtataon ko daw utro niya ako ng tipara. Uy, hala. Ito nangahaw. Harong nangahaw. Hilig jagud man ito nga hinilo. At aaman daw. Aba daw kay baga kaupay kahangkop ini nga duha. Jesus Maria Josep, panabahangit. Gililingo lugar ni Ralijangan nilo hiharo. At aman daw yung kayang maniharod. Barato na. Ginduran man yung kwarta ni Lilo Hilidja. Ngan, ato, nagpaunan na Nilo. Uy, aba daw. Nagtitikan hito akong kinamumutangan ni Hilidja. Makikita na ko niya. Ano ba takbo buhaton? Sakto. Masul na ako hininga tindahan. Manasima? Nagano ka din hininga tindahan? Kaya may ginpapalit. Nakalasan makaimo. May gimpapalit? Ayaw pag siring nga nagamit kagihapon yung mga bating suit. Asin pa, kaya siya malitan mga balighin nga tindahan. Hawa mo ba? Ay, hari mo. Baga nalipat ako pagsulod nga ni ka. Kay kahuna ko man nga mga bandana itong baligay ni Dinihi. Haroy. Baga makurigod man inin madaparap na itong pangitaan. Ay, halatala. Magawas na ako din Ay, sige, di na ka na, Lydia. Sige, Mana. Haroy, Ginoo. Hanakon paglinikay ka, Lydia. Nakasululugod ako ni Dini nga diri siya nga tindahan. Pero, mo pa'y naghihapon nga nasugat. Kaya kunwari ako sumulod sa itong tindahan. Nabubuking ako nira nilungan hilid niya. Ngan makakasamot siya nga may nadiskubrihan ako. Ngan, ito nga nadiskubrihan ko nga nagiling nga ka Harod. Haroy, kamakaluluoy naman na ni Harod. Sakto. Kinahanglan nga masabtan ko din ni Harod. Oo, Manasima. Maaram na ako ito bahin kanda Lidyangan Nilo. Ha? Maaram ka na nga magkarelasyon ni Lidyangan ni Nilo? Uy, di niliwat so ganito, Mana. Waray relasyon nila Lidyangan Nilo. Oo, maurugi na magkaupod. Masukot man ko dira Nilo yun. O hinilo ito upod ni Lidya. It mga lakat, pero waray nila relasyon, Mana. Duro lang ka magsuok. Ira Nilo, Mana. Suka mo. Takay, diri na laki ni maunanin istorya. Bangin palugod it gumawas nga maraot ako. Ay, basta. Sakto na adto nga nasumatan ko hiya, nakitan ko Lidya. Bahala na Harod kun matuo diya o diri.
Miss, ika di. Adi kuya. Mana? Ay, bayot ngayon. Sorry. Di yun eh. Sorry. Ika di. Adi kuya. Adi kuya. Ay, mana? Ay, kaya nung mano nilo man itong kaupod ni Mala Lydia kantin. Samtang, himano Harold, at tulog na kusina. Kita. Baka lugod hira itong himana Lydia, kan himano nilo, ito makasawa. Hindi nga bayot ka, makaarawad ka man, di ba to? Nakita Kasama dito, bayan kita mabatian. Miss, ano na ni mo sukli? Oh. Thank you, kuya. Ay, Ay, sige nabayot daw. na na kita, Tara Didi. na. Kulang na natin yung mga nakikitaan. Oy, hain niya Harold Lydia. Hindi lumanto ni mo kabulig din na karinderiya. Sumulod man na si Ma. Ay, amo ba? Ata, kay palawag na good man ni Lydia ka ninilo ito ni relasyon. Aba, dawa naman lain eh. Kamalok ka makaluluoy na good man na ni Harold. Pero kay magkaano man ako. Di rin man yan ato dito na ako niya kumita ko itong buhat itong iya misis ngan nito niya kilala nga anay yaging kikilala nga sangkay Jen, kadali lang pa umalotin mo remote. Our remote. ito niya kilala man yan ato kay magkaano man ako man yan ato ako niya buhat itong iya misis ngan di man yan ato dito na ako pero kay kamalok ka makaluluoy na good man na ni Harold. Kamalok ka makaluluoy na good man na ni Harold. Pero kay makaano man ako. Diri man yan nato dito nga kumita ako iton buhat iton iya misis. Ganito niyaging kikilala nga sangkay. Salit, bahala hiya. Bahala hiya. Ay, salamat. Magsasar na gyapon kita. Ay, ginggulan akong magkulo pa karinderya. Siya nga ni. Tagihapon ako ging kapoy. Damo manggod ang customer kanina. Siya nga ni Salit kinanglan. May pagtanggal iton kapoy. Ay, ano ka pa? Uy, Nilo, ano ka pa? Bakit kita makita ni Harold? Naroon yan pa man maabot ito ni mo ba na. Salit. Sali sila na kita. Ha? Patay. Nakitaan kita na akong anak. Iday. Yeah. Iday. Adin, 100 pesos. Sige na, be. Hoy, ayaw igsumat kung ano ni mo na kita na amon ni mama, ha? Ha? Oo, tito. Ikatira to na 100 pesos. Ay, say daw. Ngandira la 100 pesos at ako naghahatagay mo. Damo pa, ha? Basta, waray mo susumatan, an imo nakit, anaamon ni imo mama, ha? Aw, oo, tito Nilo. Hingan, oo, papa. Nakita ko yan ang mama ng tito Nilo, nag-kiss. Ano? Oo, papa. Tapos ang kamot ni Tito Nilo, nakadambupot ni Mama. Tapos si Mama, nahangkupin mo upay kan Tito Nilo. Damo na nga sumat ito naabot hakon. Angay ko na ba yung isukmaton hiran nilong ang Lydia? Nainom din ko na konsereng ni Manasima. Harold, pakinano ikaw? Ayaw pagsugot nga mismo sa kubiton imo panimalay. Tratry diro ka iton imo gingkikilala nga suok nga sangkay.
Ngayon pala, halas. Di ko gusto magubat amon pagkaasawa ni Lydia. Di ko gusto nga maging broken family kami. Kaya naman ta akong mga anak. Ano ba ta akong bubuhaton? Kinahanglan, turutimbangon ko ito niya tanan. Kinahanglan, igkonsiderar ko nga, kinahanglan, igkonsiderar, sige. Ayaw. Ha. Try dulu ka ito imo. Hal. Di ko gusto nga, ano ba ta? Kinahanglan, turutimbangon ko ito niya tanan. Kinahanglan, igkonsiderar ko itong mga posible mahitabo. Kung susukmatong ko hiralidyangan nilo. Oh, ano to? Ano to nga bagan may mga tao manamon libo? Papanginalan ko daw. Oh, diri. Hiralidyangan nilo. Ito nga, alat luyot amon si Aragawas. Diyos ko. Sakto ko pa ng mga sumat nga naabot ako na. Iini. Ako na mismo nakasaksi ang paglingwa ako ni Relidyangan nilo. Mag-ano man ako nini? Ano't akong bubuhaton? Ano't bubuhaton ni Harold. Yan na nga naaktuhan na niya, Lydia, nga ni Nilo, nga naghihilawas. Gililingo. Ang kasangkayan, ang gumanap. Kumo, Harold, Inhi Arnel Miralles, ang Tanawan City. Countdown.
Kaya din dyan sabdun. Hey, ganito malain. Magpapakabot-abong lalaba ako. Ito na ako nakikitaan. Para di nila magubat amang pamilya. Ano ba't sa doon ko nga buhaton? Masakit kong gibubuhat. Ako niralit siya kanilo. Labi na. Di rin na ba ito na akong pagkita kanilo? Di rin na ba't akong pagkilala iya? Masakit inindoro. Masakit. Ngan asya ngayon niya, akong ginibanahan akong asawa. Anak to, di rin nagkukoloritihan akong. Di rin gihapon mahiligin mga glipot nga siya. Pero yan na, iba na. Asya ngayon. Uy, ano to? Baga may nagpatak man. Bulag kita. Sigurado ako. Hiharo na to. Nakamot na din akong pana. Sige, di na ka. Ay, Lydia. Lydia, ayaw na ayaw na Paya ka dropping, imbayaan ka. Pag siya ni Jael, matukaliyak. Ayaw anay. Ikaw na siya, uy! Naungurong ka. Ikaw, namok ka. Hindi na nakakapil. Lydia! Ayaw anay. Sugat ka. Hiharo na to. Okay, baka bitin ka. Baga may nagpatak man. Sigurado ako. Hiharo na to. Sige, di na ka na. Lydia! Lydia, ibalik ka rin di. Di pa kita tapos. Lydia! Tuyaw na. Ata na, Lydia. Mag-iinay nilot akong pagbayad ni Kibangin. Bahay ko man ni Harold na ito nga. Kumita man. Mapayanak din eh. Ano? Ano nga dili mo napapakanion hinilo ha aton? Alagad, kay duro ka mon ka magsuok. Basta. Di ko na gusto nga magkikinanhiun pa iya. Usa pa. Pwede. Ayun dito nga pag binutang nga imo, pagpahami sa imo na ho. Baga nag-iintaman nga nitong kolor itong nawong, nga nitong imo panit habot kon. Sus naman. Imo nalat ginmurang tanta akong pagpahusay. Alang. Kay nahihimo ka nga lilibako na aton lugar. Ay sus, nangangawala ito hira. Kay diri hira nakakagsustener. Oh, Pag tikang lera nangag-apply dahil ng ira nawong. Ay, kaubos, wala nang dira nasusunod, di ba? Kay diri man hira nakaka-afford na pagpalit. Salit nangangawa na taakon. Kay ako ha, nakakagminti na naman ako. oh. Kagad ka mataira. Yan pwede ba, Harold? Ayaw ako pang hilabuti ito na akong pagpahusay. Kay dako ito na ako nabubulig, hina ako negosyo. Siyempre, hinuton kakaong-kaunon ha aton kung nagdudulamig lang ito nagtitinda ha? Nagmamamara. Hoy, Harold, asya ini trason, ha? Asya ini trason, nga pirmi ako nagpapahusay. Waray na iba. Ano to, pare Harold? Diri mo na ko yung papakanay mo karinderya. Okay. Kaya ano? Basta. Di ko na gusto nga makita pa iton imo lambong din na karinderya.
Nga labi na nga, magurura na kaha akong asawa. Sigurado ako. Maaram na inibay ni Don Amon hilit nga relasyon ni Lydia. Sundagod kun ano't akong paymat ko na imo nilo. Kung di rin mo karuy nga magkalaing kita yung buot. Sige, oo. Kung na siya mati mo gusto. Sasakay-sakayan ko lang nga tao. Pero nung ka nga mapahirayaw ka, Lydia. Sakto. May kita niya ako ka, Lydia. Oh, kaya mo sige mati mo kita akong asawa. Aha? Kuwan pare, baga. Di rin ko doon nakakatuod nga tigda mo lang nga pagbago nga pagtagada akon. Tigda lang nga nagbago niyo pagtagada akon. Kuwan, di rin ko doon nakakatuod nga kuwan pare, baga. Di rin ko nakakatuod nga tigdalan imo pagbago niyo pagtagada akon. Wala man kayo marawat nga gibubuhat nga ni Lydia. Basta, sunda ko ano't akong ya ka na imo. Para diri kita magkasaramok. Asya gihamat akong pagsabot. Maaram na iharol ba na ato niya duha? Ano mo tato bubuhaton? Diri kita magbubulag. Nga diri kita maamin na iya. Nga labaw nga tanan. Nga diri kita magbubulag. Nilo, Ayaw ka baraka, Lydia. Tataguuntan maupa iton aton relasyon kan Harold. Diri kita niya mabubuking. Ikin papatabot ko tayo mo. sige, ikaw itong bahala. O sige na, malakat na ako. Kibagin bibili na ako ni Harold, hadi. Ano ba nga oras lumakati mo, mama? Kanina pa man pa. Ano? Tapos, hasta nga din nawaray pa? Di rin ko lang maglinurong at nga imo ire. Kaya makakatilaw ko din nga. Ano ba itong linulong itong yayakan, Harold? Ma? Pa? Adi naman ni Mama. Naihala ako kay pilan pagdulhan mga mujol san kabataan. Nagsarabay yan na. Hay, totoo ka balito nga tao ka? Kung ano nula itong nasunod ha imo hunahuna, ha imo ulo. Di rin mo ako mababasol, Lydia. Maharap ka itong rason kung kaya nga tigdaman ako nga naging istriktuhay mo. Maaram ka itong rason. Siguro pag ura-ura, Harold. Hibabayaan ka, hindi rin maiha. Ma, kumain ka ba good ha? Hindi rin pa man yan ang alo pag-submit itong module. He! Maram ako. Ayaw ko pag-correction ni ha. Gantigam ni ini ha. Ayaw pag sumat ka ni mo papa nga waray ko module nga gin hatod ha. Nga diri pa yan itong pag-submitan modules. Payala, makakaagam ka gudakon. Ang paya gudla. Haroy, ano ba yung natatabo ito namang pamilya? Hey papa, estricto permi kan mama. Hey mama naman liwat, may milagro nga gimbubuhat. Ay, mas maupay lugod nga kumadto na lako ito na ako mga barkada. Maupay pa dito. Kay nawawari ito na akong problema, parte din ito namon pamilya, parte ni din nga amon balay. Sakto, makatokan na Dave. Nan, makikig inumad to yan na. Sakto. Nan, magtutulog na ako. Magtutuon. Makikig inumad to yan na. Nan, magtutulog na akong pag-inom. Para di rin ako magpinanunaw na. Parte ito namong pamilya. Oy, ikaw naman daw dito na hito ni mo karinderiya. Ikaw to nagtatawo. Ay naman na tanin mo pa, di saro. May gintuyo ha downtown manasima. Dawla. Uy, Doy Harold.
Ayaw na pagmaraot ito na akong mga yakan haino ha. Numdum. Di rin na iba ito na akong pagkilala haino. Mana, Panginanuan na itong baga masukot na paglalakat ni Lydia. Bangin kung ano na ba ito. Bangin ba? Padayon pa itong pakikita ni Yakan Nilo. mana? Dere ako nagpipiritay mo pagtuod na akong mga nakita kandali Nilo ng Lydia ha. Pero anay ka na magbuhating pitan para mapugngan itong gimbubuhat ni Ranilo ng Lydia. Para diri maguba itong iyo pamilya. Mana si Ma? Ay na ba di Lydia? Mawari na kami ng bus kadto para amon. Talagsa pa naman it biyahe parang kadto amon. Boss! Wala pa ni mo ginuhulat. Malarga na kami. 5 minutos na la. Makuri man gud kung dili kami lumakas sa sakto na mo nga oras kay masisina ito na. Kuan. Amo na garong. Kuan sir, madelay na lang sir. Di na dimay ha. Lydia, abot na kad. Mapi man na naton sabot. Nga mabahay ka na kan Harold. Ay sige na, Ang malarga kita't na. magtitimpo. Mamaya. Hindi ka na magpapasol kung kita't maglungon. Ay, Lydia, ka na ba? Lydia. Nilo, Ay, salamat, Lydia. Kauna kung madiri ka na maabot. Hingpit na huwag kitang magpapahira ka ng Harold, Lydia. Gana, Lydia. Diri ka magbabaso na nga imo naging desisyon ng pagbayan imo ba na. Kitay mo pamilya. Igahatag ko ay mo itong nga tanan. Nga makakalipay ay mo. 14 ba? 14. Kaya nga bang andir ka malipay ha? Ganoon nga yan, kaya nga wari ka mandara nga bag. Ay na mo mga bado, ani mo mga gamit. Lydia, Nilo, diri ko ako sa bayan ito na ako mga anak. ano? Oo. Kung ni Harold la, oo, pwede ko yung bayaan. Pero ito mga kabataan. Ito na among mga anak. Pero ako mga ilog. Ito na among puto. Kailangan niya. Pero Lydia, di ba nagsabot naman kita? Kukuha ang tamat imo mga anak. Ori yung talahira. Dirira itutugot ni Harold. Sigurado ako. Igpapahira yun ni Harold. Ito na akong mga anak. Sorry. Di rin ako maupudain. Dida ka na. Lydia! Lydia, balik ka di! Lydia! Maaram ako ang bahay na iyon ni Nilo. Tigangan maging kamo. Ano yung pag-check-in na hotel?
Nga niyo pagkita haluyon naton siya. Maaram ako itong katanan Lydia. Pati naghihapon na niyo plano nga pagpahirayo. Nagpakabutabungol ako, Lydia. Bisa kong natatabakan na yung ura-ura na akong pagkatao. Bisan di na bismas ako bito na akong panimalayan niyo pagbaboy na akong pagkatao, Lydia. Pero sige lang. Ipiyungan ko ito. Tungod mahal ko kamo nga nito aton mga anak. Dili ko karoon ka maging broken family kita. Pero kung wala ka na kung man pagbati ako, andam ko igatagay mo ito di mo kagawasan. Kaya nga bumalik ka pa man yan eh. Uri ka man magpadayong pag-upod ka Nilo para magpahirayo ako. Nilo? Oo. Maaram ako. Nagplano kami pagpahirayo. Nga dito ka na terminal para nga tulugan ni Nilo. Kaya nga bumalik ka pa man nga ni Hamon nga nito na aton mga anak Lydia. Harold, I'm sorry. Andam ko ikaw otro karawaton, Lydia. Andam ako otro maghatag ay man usap pa ngay gayon. Basta patapod nga diri mo na iniutron pa. Nanlabawit nga tanan. Impit mo nga kakalimutan ni Nilo. Oo, Harold. Igipapatapon kita. Mahal ko ka mga ito nato ng mga anak. Mahal na mahal ko ka mo. O sige, sunod na ka mo. Damo pa itong bakante nga lingkuran na sa kog. Sunod na ka mo. Oy! Lydia! Baga may napapansin ako ha, Ibo yan Ha? Ano na liwat iton? Baga bumahalik ka na, simple yan na. Bis lipstick, waray na. Iri pariwan una. Baga nag-iiringgat lang kan imo nawong. Ay, oo. Ginundang ko anay paghaplasan pan pahamis kay banging maduruhan. Pwede nga. Oo, lagi. Aw, ano man, mapalit kang sura? Dere pa, baga humapit lang kay baga. Naibahan man gunakuhan imo postura yan na. O sige, makadida ako. Kahuna ada ni Lydia nga dera kumaaram hanay tabwa iya. Pero maopay na lang nga baga nasayo ni Harold. Hinkabuking, han milagro nga ginbubuhat dira nga ni Nilo nga Lydia. Lydia. Oh, kumusta naman kamuya na ni Lydia, Harold? Okay na kami, mana si Ma. Ano man, nagkikita pa bahirangan ni Nilo? Di rin naman na. Ngan, abat ko, iba naghihapon ang assignment ni Nilo. Di rin naman gud ako nakita ihatindahan niya iyang babantayan. Maupay kong sugad. Ano man ni Lydia, malakat pa. Di rin naman na si Ma. Dako na itong giniba nitong akong asawa. Maram ako. Wala na niya gimbubuhat nga milagro hakon. Pero ang una, nahalata nga may dagod niya gimbubuhat. Kay bislan masukot niya paglalakat nga di ko man ginsasabot kung importante ba nga lakat yan na o
Di sinasabot ko, importante ba nga lakat yan na di rin ito. Okay. Sige. Pat, kay bislan masukot niya paglalakat nga. Di na ko man ginsasabot kung may dagod niya gimbubuhat. Nahalata nga may dagod niya gimbubuhat. Kay bislan masukot niya paglalakat. Nga di rin ko man sinasabot kung importante ba nga lakat. Yan na di rin ito niya gimbubuhat, mana. Maupay kong sugad. Pero, bantay lagi hapon ton imo asawa. Para diri ka na magproblema, iya. Oo, mana si ma. Bubuhaton ko iton. Malalit siya. Hi. Aw, hay ini. Aw. Hi, Manalidja. Patrick siya. Makaon ka, day? Naluniyan na naman na Lidja. Kumanhi ako para pakitaon kahit na ako mga latest na mga pang-beauty bagong gusto mo kumuha. Ha? Gusto ko, God, pero... Kita ka manakon. Tingad. Huwag kung gusto mo. Oh, may go signal na tikan kan mano, Harold. Sige naman na, kuha na. Barato la. Ngan epektibo inihiyaman na. Pero nakaadlaw, makikita mo na itong resulta. Kita ako. Ang bongga na Sigurado ako. ka, Harold. Oo, Lydia. Kay, di ba, siring mo, da ako na ibubulig hatong pakabuyan pagpahusay. Ay, natuod man ako mo. Kay, makairipag pagkakaon na kaunan niya may mahusay nga nagsiserbi, di ba? Sigurado ka. Diri ka na lawat magsiselos. Siyempre, God, kung para nito na akong negosyo, di rin ako magsisilos. O sige. Trixie. Mana? Ato siya. Makuha ko. Harold, bumalik na mo na tagpahusay itong imo padis. Ayaw pagsari nga may bago na luwat niya nga kita. Waray man na si ma. Para gud layton niya na amon negosyo. Siyempre, kinanglan niya maging presentable iton amon mga customer. Hiyamang gunit na atubag haamon mga customer. Iba gud iton presentable nga ma-entertain ng mga customer, di ba? Aho, sa bagay, sakto ka. Pero, oy, ayaw na gud pagtagya parehon una, ha? Bantay gud ito nga imo asawa. Para waray na ka mo magiging problema nga mag-asawa. Oo man na si ma. Bubuhaton ko iton. Ngan bubuhaton ko iton nga tanan para mapanalipdan ko iton akong pamilya. Ngan di ra ko basta-basta nga mapadara iton ano man yung problema nga maabot amon niya mag-asawa. Susulbaron ko ini dayon para di mabuhagit akong pamilya. Pa, Oh, sindo tayo igkakasugat. Nakita kan mama. Karina pa itoan, gumamas kita simbahan. nak, nausayan na iton anak kan imo mama, di ba? Mahusay nga ni pa, pap. Ako hindi na ko mahusay. Hindi na ko mahusay, anak. Lagsas eh. Ka!
Mausayan na itong anak. Kan imo mama, di ba? Kan imo mama, di ba? Mahusay nga ni mama pa. Sa'yo daw, anak. Ay sus. Ayaw naman ako yung pagbulaha, nga mga tala amay ha. Maaram ako. Ginsusumhan na kami itong akong kaluto karinderya. Kung gusto niyo nga mangaong kita restaurant ano. Salamat. Nakagets gihapon. ni ma'am, ha? Sige. Mga ngaong kita. Yes! Okay. Ibisan man nga ni ako, bang usahay. Nasusumhan na ko't akong kaluto. Salit, sa kita manguli, mga ngaon anay kita paborito nga kaunan itong among palangga. Yay! Atra data. Palang ga na. Atra. Yan maganda. Palangga. Mga ngaon anay kita paborito. Palangga. Mga ngaon, salit. Sa kita manguli. Sa kita manguli. Mga ngaon anay kita paborito nga kaunan itong among palangga. Yay!